Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para bapak rahimakumullah, alhamdulillah dina dinten ayeuna Ahad subuh urang tiasa hadir deui di majelis ilmu wang neraskeun hanca. Mudah-mudahan Allah ngagolongkeun urang sadaya ka jalmi-jalmi anu ahli ilmu. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Aqalluha aina bagian sub poin aqalluha paling sedikit salat berjamaah. Aqallu salatil jama'atis nani, pangsaeutikna salat berjamaah syaratna salat berjamaah teh isnani aya 2. Al imamu wa akhiru ma'ah, imam sareng anu nuturkeunana. Jadi aya imam, aya hiji imam, aya hiji makmum. Masih kena berjamaahnya. Jadi berjamaah teh sah minimal aya 2. 1 imam, 1 makmum. Dan kewang praktekkeun. Lamun urang keur ngimaman ngan aya 2an, tah teh posisi si makmumna aya di mana. Mun di masjid mah margi tempatna imam tos aya nya, teu mungkin kan sajajar jeung imam karena aya mimbar. Tapi lamun di luas ieu nanti si imam teh mun aya 2an mah hampir sejajar sama imam. Lamun datang di anu katilu ka itu kiri baru imam maju atau makmum yang mundur. Wa kullama kasurul adadu kana ahabbu ilallah. Tapi cenah jumlah yang banyak, jumlah nu seueur dina hiji berjamaah eta teh ahabba ilallahi ta'ala, paling dipika cinta ku Allah, paling dipika resep. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, sakumaha dawuhan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatul rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahdah. Salatna hiji jalma sareng saurang deui, maksudna berjamaah anu 2an, azka itu lebih bagus min salatihi wahdah, daripada salat nyalira. Jadi nu 2an langkung sae tibatan salat sorangan. Wa salatuhu ma'ar rajulaini, sareng ari salatna anu 2an teh beserta 2, azka min salatihi ma'ar rajuli, lebih utama tibatan salat anu makmumna sorangan. Jadi nu makmumna 2 langkung sae tibatan anu makmumna ngan aya hiji. Wa ma kana aktsaru fa huwa ahabbu ilallahi ta'ala, karena salarasna jumlah yang banyak itu lebih dipika cinta ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya berjamaah teh ajakan berjamaah teh adalah tugas urang nya.
aku mah ada pajeni tos di naon teh ajak ge teu mental cenah gen ya. Bahkan kemari ada yang membuat apa tuh ide uang suratan we cenah gen ya. Sama bikin perda nya, bikin perdes. Memang masalah eh, apa tuh hidayah itu murni hak prerogatif Allah. Tapi dakwah itu adalah tugas orang sadaya. Cuman bentuknya yang berbeda. Mungkin ada yang dakwah dengan lisan ceramah, itu mungkin tugas para ustadz. Tapi ada dakwah bil hal ya. Itu tugasna orang sadayana saling mengingatkan. Lamun ti palih tungtung urang bade ka masjid aya anu nuju calik teu aya lepatna hayu ya. Soal ini nanti henteu mah karep teh nanti minimal urang tos apa tuh ngajak hayu ya. Nu keur di sawah nu keur di kebun urang tuh apa tuh lewat bade ka apa tuh masjid nging dicuekeun karena ada kewajiban untuk ngajak hayu. Cuman tetap mengajakna ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Tetap dasarna mengajak teh adalah dengan cara hikmah. Hikmah itu yang bijak ya. Kalau mau menegur ada dengan cara yang bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Contoh gini, aya orang berjamaah di masjid teh ieu mah puntennya di batur ya mah di batur ngan duka naon teh mitina duka ti dieu ya gitu. Bisi urang berjamaah imam nana teh anu ku urang ditilai masih jauh gitu ya dari bacaannya, terutama bacaan Al-Fatihah ya. Lamun ek negur bisi kasinggung padahal dia adalah apa tuh imam yang tetap gitu ya, imam masjid, memang imam masjid di daerah itu. Tapi pas orang giring berjamaah, aduh itu beda pak. Orang lamun tos paham tentang bacaan Quran ketika diimami oleh seseorang yang punten kan dalam bacaannya belum tertib, itu nanti gararetek gitu. Anu panjang dipondokeun, anu pondok dipanjangkeun, ha dibaca ha dibaca ha, ka dibaca ko gitu nya. Itu tuh ada getek gitu. Bade negur moal piwaraseun ya. Lamun ditegur teh lunan saha maneh budak anjar nyahoanan wah jadi kakak jadi apa tuh paras ya. Nah, ada cara dengan bil hikmati sumping we ka ketua DKM na. Ketua DKM kumaha lamun tiap poe Jumaah atau tiap poe Kamis uang nate ngayakeun pangaosan tahsin. Jadi cara baca Quran yang lebih bagus lagi. Diayakeunlah pengajian. Si apa tuh imam nate ngiringan gitunya. Kan baru tahu tuh, oh berarti nate bacaan selama itu salah ya. Jadi secara tidak langsung nate kena gitu. Apa tuh walaupun itu langsung ditegur. Dan terus saya lalu dia memperbaiki bacaannya sampai bacaannya bagus. Nah, itu cara-cara yang secara tidak langsung orang menuju memperbaiki nate bacaan imam. Dan mungkin kumaha carana sangkan berjamaahnya banyak karena wakana aksaruhum ahabu ilallah. Jumlah jemaah yang banyak itu lebih dipika cinta ku Allah. Lamun dia aya 5 besok aya genap, yang genap lebih dicintai ku Allah daripada yang 5. 10 lebih dipika cinta daripada yang genap. Semakin banyak jemaah itu semakin dicintai ku Allah. Jadi di warga orang bisa didata tuh nanti ku DKM teh ada nanti laki-lakinya ada berapa yang di luar kota itu bisa di nanti prediksi oh berarti yang masih yang ikut berjamaah baru sekian persen, yang belum itu lebih banyak yang sudah berjamaah atau yang belum. Dan nanti dari DKM bikinlah nanti strategi kumaha carana ya bisa masuk ke masjid. Mungkin dulu pernah di Jogja di kuliah. Memang Joko Karian itu tidak sehebat sekarang Pak ya. Tapi DKM nate kayak yang apa tuh ngulik gitu. Kumaha carana sangkan jemaah
masjid teh hari-hari ke hari teh bertambah terus itu. Yang dibangun bukan fasilitasnya dulu, gampang kalau fasilitasnya, tapi yang dibangun adalah pemahaman orang untuk ke masjid itu kumaha carana resep. Maka sama kayak di kita gitu, dan mencoba mengkonvensi oge di dia oge. Jadi tiap subuh itu selalu dihidangkan sarapan gratis. Mulana aya duaan gitu, kasih makan gratis. Yang dua teh disuruh deui untuk ngajak satu orang satu, berarti besok teh sabaraha? Empatnya. Empat tadi dikasih makan lagi gratis. Yang empat itu disuruh lagi untuk mencari satu orang lagi, berarti 8. Terus seperti itu. Mula memang diiming-imingi gitunya makan gratis, nate ngopi, dan memang itu cara yang bagus. Lama kelamaan piraku orang sholat ke masjid hanya gara-gara gorengan gitunya. Nah, lama kelamaan terbiasa, dan saking terbiasana jika tertinggal sholat berjamaah itu luar biasa. Ada perasaan aduh hanjaka atau berjamaah. Nah, itu tugas dakwah orang sadaya. Wa kunuha fil masjidi afdalu. Sareng ngalaksanakeun berjamaah di masjid itu lebih afdol, tangtos ya di masjid. Wal masjidul ba'id afdalu min qarib. Masjid yang jaraknya jauh dari masjid afdalu itu lebih bagus, lebih besar, lebih utama min qarib dari jaraknya yang dekat. Jadi nate profesionalitas itu ya mah. Jadi anu jaraknya dekat meunang berjamaah mah kenging Pak. Nah, cuman keutamaan mungkin menang setengahna atau sebarahanya dibandingkan sareng anu tebih. Artosna Allah menghargai, memberikan apresiasi barang selangkah pun yang jaraknya lebih jauh di masjid, ku Allah lebih diberi pahala lebih. Jadi anu jauh ti dia jaraknya saha ya. Harus bersyukur ya. Mungkin tiap kali pada sholat berjamaah mungkin harus nanti jalan dulu jauh. Saya tate abdulu min qarib daripada sholat anu jarakna caket ke masjid. Mungkin nanti akan berkembang ininya. Aya nu mengartikan bahwa orang sholat di masjid yang jauh lebih utama. Misalkan ia aya al-barakah, aya baitul latif, aya al-ikhlas. Dia sampaikan ke apa tuh ngukur ya jarak ti imah urang anu pangjauhna mana ya, derek ke baitul latif anu iya lewat gitu ya. Jadi nate memahami maknanya gitu aya anu sapertos gitu. Jadi memaknaina masjid yang jauh lebih utama. Jadi tiap kali waktu sholat itu ke Masjid Agung Pak. Jadi masjid-masjid yang di dekat-dekat itu lewat itu, karena nanti pengertian lamun jauh, lamun semakin jauh berarti semakin bagus. Urang mah nanti subuh ge rek ka Cikoneng ya gitu. Rek ka masjid Cikoneng lebih jauh. Nah, itu dibahas dina i'anatul talibin bahwa tetap lebih utama salat mah di masjid anu seputaran urang. Lamun urang pergi ke masjid yang lebih jauh, terus yang dekat siapa yang mau memakmurkan? Ada juga yang pengertian dari segi jumlahnya. Tadi disebutkan jumlahnya lebih banyak, itu lebih bagus. Wah, nah tadi dia mah cuman aya 10 orang, di nanti Baitul Latif aya 20 orang, orang eka ditu weh. Ya ge dilewat deh. Terus kalau seperti itu, ya sah mereka nah teh ngamakmurkeun. Jadi tetap lebih utama sholat di masjid tempat orang tinggal. Liqauli rasuli sakumaha dawuhan Kanjeng Rasul, inna a'zaman nasi, sesungguhnya yang paling besar, yang paling utama seorang manusia ada ajron pahalana ab'aduhum ilaiha mamsya, orang yang paling yang jaraknya jauh untuk menempuh ke masjid, nulumpangna jauh. Yang keempat, sapoin deui asyuhudun nisa ilaha, hadirna wanita
untuk mengikuti berjamaah atau ke masjid. Boleh enggak itu ya, perempuan ke masjid? Walin nisa'i ayyashhadna sholatal jama'ati fil masajidi. Bagi perempuan dibolehkan untuk hadir di dalam sholat berjamaah fil masjid, di masjid. Inna uminatil fitnatu, ayat syaratna selama tidak akan menimbulkan fitnah ya. Walam yahsha ada sarang henteu mual terjadi sesuatu lah gitu. Jadi istri tiasa ngiring berjamaah, tiasa beraktivitas di masjid, syaratna selama tidak menimbulkan fitnah. Fitnah itu rupi-rupi. Kalau di negara-negara yang sedang berperang, intimidasi terhadap perempuan, lamun aya perempuan anu keluar mun sekiranya menyebabkan bakal diperkosa, bakal dibunuh karena kondisi tertentu, nah itu fitnah. Itu tidak diperkenankan ke masjid kalau kondisi-kondisi kayak seperti itu. Fitnah juga bisa diartikan kalau ke masjid itu bisa mendatangkan kemadaratan, jaranjian di itu masjidnya. Jadi perempuan dan laki-laki datang ke masjidnya jaranjian di itu masjid. Ayah nomor bukan dia nuju itu gitu. Si ayahnya. Nah, jadi para suami ketika istrinya bade ke masjid, nah ini ada fikihnya. Harus seperti apa istri ke masjid? Misalkan bade ngiring pangaosan, harus seperti apa? Liqauli alaihi salatu wassalam sakumaha dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajidallah. Tong dilarang cenah. La tamna'u tong dilarang ima Allahi para perempuan masajidallahi arangkat ka masjid dalam rangka ibadah ke Allah. Jadi sahabat Kanjeng Rasul la tamna'u ngeng dilarang selama dia pergi ke masjid teh tujuanna bagus kanggo ibadah, pangaosan ya. Dan pangaosan di urang kan dimajukeun teh usaha ibu-ibunya. Pokoknya sarupa itu haji soal naon mah mun diserahkeun ka ibu-ibu beresnya, Pak. Nanti pengawasan rame itu siapa? Ibu-ibunya. Ghairu anna sholatal mar'i fi baitiha afdalulaha. Ada catatan nih. Tetapi tetap salatna hiji istri fi baitiha afdalulaha itu lebih utama daripada ke masjid. Jadi perempuan itu tetapnya. Cuman kalau dia ingin ke masjid, ingin dilarang gitu, kan beda ya kasusnya. Tapi tetap diberikan pemahaman kepada perempuan, sholat di masjid di bumi itu adalah afdolulaha, lebih baik. Bahkan di bumi, upami tiasa mah, nyiapkan satu mihrab. Sesempit bagaimanapun rumah orang, ieu mah saran ti abdi. Abdi ge bikin sok sanaos dengan saukuran sajadah gitunya. Ada mihrab. Mihrab itu tempat orang sholat. Kalau sholat sunat mah kan bagusnya diperbanyaknya di bumi. Tong sampaikan rumah teh siga makam gitunya. Jadi pakai baca Quran, jadi pakai sholat. Wah sadayana di itu masjid. Sholat duha ke masjid, sholat tahajud ke masjid. Yang bagus itu sholat sunatnya tetap di rumah. Illal maktubah, kecuali yang 5 waktu. 5 waktu wajibnya di masjid. Nah, ada mihrab. Mun di perum kan sok bingungnya di mana di tempatnya. Kamar ngan dua apa. Pas muka pantau payung teh geus apa tuh katinggal di dapur. Aya katel, aya kompor teh geus tinggal darapok teh karek muka pantau payung. Yo bingung nya, Pak. lu lagi teh katel. Ada mihrab alit gitunya, apakah di juru apa tuh kamar gitu ya, aya kamar khusus di ampal sajadah.
itu tempat kurang bermunajat ke Allah. Salat tahajud didinya, doa, nanti baca Quran didinya. Anu teu dilewati ku budak gitu. Jadi tempat eta mah bersih kayak gitu. Sok sanaos cuman sapet gitu lah, cuman sa amparan saja. Dan bagi kanggo istri-istri urang oge salat disiapkeun di mihrab. Bagi istri tetap afdolnya itu salat di rumah. Lamun diwajibkan istri salat ke masjidnya berjamaah, mungkin geus rame we di masjid tiap kali berjamaah. Jadi tetap afdalulaha lebih utama di bumi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam wal yakhrujna tafilati. Kalaupun dia mau keluar, ya, bari keluar geuring pangaosan geuring berjamaah, ieu mah saurina ieu kitabnya hadisnya. Wal yakhrujna tafilati ay ghairu mutatayyibati. Itu tidak mengenakan wewangian. Jadi ingin kalaupun bade nate pakai minyak wangi itu anu sewajarnya, paling sa semprot lah gitunya untuk apa tuh aroma biar enggak begitu bau dunia. Tapi lamun berlebihan itu bisa berbahaya kan. Ya, insya Allah jemaah nanti Masjid Al Barkah pada kuat renannya pada kuat. Tapi lamun ayah apa istri masuk sokat cium nate wangina, bagi orang yang tidak tahan itu bisa berimajinasi Pak. Pas masuk teh aduh sengitnya, nah itu bisa mengacaukan konsentrasi anu keur salat ya. Ya saha anu asupnya ya, nah teh sengit-sengit teuing. Nah jadi diatur sampai sedemikian rupa, jangan sampai menimbulkan fitnah. Ayah istri lebet ke masjid menimbulkan fitnah, bisa melalui minyak wangi atau bisa melalui naote gengge, pakai gelang gengge, cik-cik masuk ke bumi. Nah itu sampai diperhatikan. Wa qoli sakumaha dasarnya itu dalilnya itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aimam ro'atin asobat bihurin fala tashhad ma'anal isya'il akhir. Kalau ayah istri anu menggunakan wewangian bisa menimbulkan fitnah, fala tashhad ma'anal isya'il akhirah. Jangan hadir untuk mengikuti sholat isya. Mungkin nanti kasusnya pada waktu sholat isya. Salit deui al khuruju wal mamsya ilaiha. Naon nu kedah dilakukan ketika orang bade berangkat ke masjid, yustahabu liman kharaja min baitihi dal masjidi ayyuqaddima rizlahul yumna wa yaqulu bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Disunahkeun pikeun jalma kharaja anu kaluar min baitihi ti imahna ilal masjidi ka masjid ayyuqaddima mendahulukan rizlahu kaki al yumna anu katuhu. Nah, jadi bade berjamaah keluar ti masjid teh sunnahna mendahulukan kaki anu kanan. Ya, jadi teu sa kahoyongna urang lempang. Lamun hoyong menang pahala sunnah maka dahulukeun kaki anu katuhu sambil ngucapkeun bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Diteraskan ku doa Allahumma inni a'udzubika an udilla au adalla au azilu au azalla au adlima au uzlama au ajhala au yujhala alayya. Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaika wa bihaqqi mamsyai hadza. Wah panjang doanya. Ternyata ada ayat doa menuju ke masjidnya. Summa yamsi bisakinati wa waqari liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Ketika tos berjalan pada berjamaahnya keluar ti bumi yang didahulukan sampean anu katuhu bari ngucapkeun minimal bismillah. Nah itu tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil azim. Maka sumayam sibis sakinah, orang berjalan dalam keadaan tenang katanya.
Ya, jadi lempang nate nging rusuh tapi bisakinah, dalam keadaan tenang. Berarti di bumi, kembali dibahas, di bumi tos wudu menggunakan pakaian yang rapi, ayeuna disunahkeun jalan dengan kaki kanan, dan berjalanlah di bumi ka masjid teh bisakinah, dalam keadaan tenang. Ada tenang, ada santai. Lamun santai mah diengke-engkekeun lah, kewe nungguan komat lempang teh nya. Tapi ada yang dengan penuh percaya diri tos memperhitungkan di bumi tos sunah kemudiannya datang ke masjid dan jarakna jauh orang butuh sabaraha menit, oh berarti kudu jam sakieu, dalam keadaan tenang teu dirurusuh ya. Urang sok dipepetkeun karena komat kan, jadi di rumah teh lumpat itu, wah lumpatnya datang ke dia tos keur nate maca Al-Fatihah berjamaah mah tetap hiji sopna yang paling utama itu di depan, yang keduanya bisa mendapatkan imam takbiratul ihram. Sakumaha dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ataitumus sholatu fa alaikum bis sakinah fama adraktum fasallu wa ma fatkum qaimun. Jadi kalau Rasul kalau anjeun injit ke masjid dalam keadaan bade berjamaah, fa alaikum bis sakinah, maka lakukanlah dengan hati yang tenang. Faida wasala ilal masjidi qaddama rizlahul yumna, ketika masuk ke masjid dahulukan sampean anu ka tuhu. Jadi keluar ti bumi sampean anu ka tuhu, masuk ke masjid sampean anu ka tuhu, bari ngucapkeun Allahumma gfirli dunubi waftahli abwaba rahmatik. Masuknya Pak, insyaallah. Jadi masuk ke masjid itu ada tata carana. Jadi henteu sakadaeknya kaki kanan lamun aya jemaah di nanti lebat bilang assalamualaikum, lamun teu nuju sarolat. Lamun nuju salat urang hayang ngajawab salam kieukeun, tapi nanti karagok benernya tang kewe jawabna muntos salam. Wala yajlisu hatta yusolli tahiyatul masjidi, ketika tos masuk ke masjid wayahna tong calik sebelum urang yusolli tahiyatul masjidi, salat 2 rakaat tahiyatul masjid. Jadi untuk menghormati masjid. Sakumaha dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusolli rakaataini. Saur Kanjeng Rasul, bila mana asup ka masjid, di jalma asup ka masjid, fala yajlis ulah diuk hatta yusolli rakaataini, sehingga dia salat 2 rakaat, kecuali 2 keadaan. 1 ghurubus syamsi, yang kedua tulung syamsi. Jadi ketika mau terbit matahari dan mau terbenam matahari. Artosna ba'da salat asar hampir menjelang maghrib udah mau tenggelam matahari. Nu kadua ketika mau terbit itunya, itu diharamkan salat kecuali dalam waktu itu. Ya. Dinten iana dugi ka bab eta insyaallah minggon payung diteraskeun deui. Jadi ia masih kena dina bab salat berjamaah. Tangke berikutnya cara sab-sab berjamaah sapertos kumaha yang sah berjamaah. Nah, karena bisa jadi orang berjamaah selama ieu teh salatna mah sah, tapi ganjaran berjamaahna 0. Jadi capek-capek orang ka dieu teh berjamaahnya 0. Mungkin salah satunya apa? Kotoa atau memotong sop. Jadi ada sop yang kosong tadi diisi, maka terputuslah berjamaah. Makanya nanti di bab berikutnya berjamaah yang bagus tuh seperti apa, sampai-sampai imam sebelum melaksanakan sholatnya dia disunahkan madhab ke jemaah dan dia mengucapkan istawu sufufakum fa inna tasfiyata sufuf min tamamis shalah, katanya mun dihartoskeun mah benerkeun barisana heula, dilempangkeun fa inna tasfiyata sufuf min tamamis shalah, karena lurusna jeung rapatna barisan teh merupakan kesempurnaan salat
jamaah. Ketika ada yang terputus, terputus juga qata'ahullah, terputus juga hubungan orang jeung Allah Subhanahu wa taala. Bade sambil ngopi, bade sambil dialog, mangga. Sakitu anjeun ti simkuring nyuwun hapunten sanes-sanes kakirangan, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta kathir wa ghali. Anta misbahu suduri.